Helo, a chroeso nôl i Sgwrsio. Eto mae pennod arbennig gyda ni. O'n i'n lycus iawn a nes i wneud pennod fyw yn Eisteddfod Tregaron eleni. Gyda Bethan Logan, felly fi mo'n dweud diolch yn fawr iawn i Steddfod Genedlaethol, y pod hefyd, platfform i ffeindio neu chwilio am podlediadau Cymraeg, a hefyd, cyn i ddechrau, fi jyst mo'n dweud cwbl o geiriau newydd neu defnyddiol. Amlwg, obvious, ychwanegol, additional, elusen, charity, ledled Cymru, the length and breadth of Wales, cymhwyster, qualification, aferol, useful. Gobeithio popeth yn iawn gyda chi, a croeso nôl i Sgwrsio. Bore da, Eisteddfod Tregaron, a chroeso i Sgwrsio. A ni'n neud pennod arbennig heddi, achos ni'n yn yr Eisteddfod a ni'n recordio fyw. A heddi dwi'n yma gyda Bethan. Shwmai Bethan, sut o'i ti? Da iawn, diolch. Dwi'n... mae'n gret i fod yma yn yr Eisteddfod, Gwych. A just i bobl sy'n rando sydd ddim yn gwybod beth yw Sgwrsio, mae Sgwrsio yw podlediad ar gyfer dysgwyr Cymraeg, lle fi'n siarad gyda pobl dros y byd sy'n dysgu Cymraeg. Fi wedi dysgu Cymraeg, dwi'n dal yn dysgu Cymraeg, a dwi'n siarad gyda rhywun arall nawr sy'n dysgu Cymraeg. Wyt ti'n gallu dweud tipyn bach o pwy o'i ti? Wel, Bethan dwi. Dwi'n nabod ti, Nick, o'r ysgol, achos ti'n ffrind da gyda fy chwaer, Emily. So, hello Emily. Mae hi'n trist bod ti ddim yn gallu deall ni yn Gymraeg. Eto. Eto. So dwi'n dod o Gasnewydd. Dwi'n byw nawr yn Nalgath, so ger Aberhonddu. Dwi'n gweithio, dwi wedi bod yn gweithio fel hyffoddwyr Awyr Agored, and dwi'n gwneud rhywbeth just tipyn bach o wahanol nawr. And dyna fe, really. Gwych, awn ni dod nôl i cwpl o pethau yna, Ond so ni'n dod o'r un ardal, aethon ni i ysgol yng Nghasnewydd, ysgol Basileg yn y Gymraeg, ond yn Saesneg Beisleg. Mae'n enw wahanol, really, ond nes ti wneud unrhyw Gymraeg yn yr ysgol? Wel, dysgais i Cymraeg, tygau cwrs byr. Fi hefyd. Ond, i fod yn onest, dwi ddim wedi dysgu cymaint yn yr ysgol. No. So, llywia, wrth gwrs, rifau, dwi'n hoffi sponcen, pethau fel na. So, mae'n helpu nawr, achos dwi'n gyfarwydd gyda sŵniau Cymraeg. Ond, sy'n ni'n dweud, dysgais i ddim llawer. Ti'n gwybod be, ges i yr un profiad, dysgais i ddim llawer o Gymraeg yn yr ysgol, yn ffodus, ond roedd y sefyllfa'n yn y 90au neu noughties, roedd y sefyllfa'n wahanol yng Nghasnewydd, dwi'n credu, dros y Gymraeg a pethau fel yna. Ond so, ti'n dod o Gasnewydd, ond nawr ti'n byw yn Halgarth. Ble mae Halgarth? So, ar y ffin, really. So, dim bell o Hey on Y, y gallu gan drill, dwi'n meddwl, yn Gymraeg. So, yng Nghanolbarth Cymru, yn technegol. Aeth y gledig, so, dre bach. Mae'n nice, mae'n yn y Bannau Brycheiniog. Felly mae'n helpu, achos dwi'n just dylu ar y mynyddoedd, wrth gwrs. Yn union. So mae'n nice. Dwi wedi byw yn Loegr ers bal, yn Almaen hefyd, yn Estonia am flwyddyn. Felly dwi'n nôl nawr yn Gymru, dwi'n hapus i fod nôl. Ers pryd ti wedi bod nôl yng Nghymru? Pedair mlynedd, dwi'n meddwl. Iawn. Be rwyt ti'n neud yn Estonia te, os ti'n gallu ofyn? O'n i'n gwirfoddolwyr ar gyfer... Beth ydi volunteer? Gwirfoddolwyr, diolch. So oedd e'n gwasanaeth gwerfoddoli Ewropeaidd, EVS. So felly, o'n i ddim
sa'n siŵr os mae'n political, y podlediad ma, ond dwi'n dylu ar, EU, wrth gwrs. O'n i'n just, ces i llawer o... So ges ti y siawns trwy'r yr EU? So dwi ddim yn bosib bellach nawr. So mae'n drist, ond oedd e'n profiad anhygoel, i fod yn onest, i ddysgu Estonian. Sut oedd yr iaith? Ydy'n eitha wahanol i popeth arall yn Ewrop? Mae'n yn yr teulu iaith Finno-Ugric. Fel Hungarian hefyd? Yn union. So mae'n anodd, ond dwi'n tipyn o, grammar geek. Felly, roedd e'n fel her i ddysgu'r iaith mor wahanol. So dwi ddim yn siŵr os sy'n ni'n gallu siarad nawr. Beth ydi fel, iechyd a? Terfisex. So mae'n terfisex, ond mae'n doniol, mae pawb yn cofio'r y gair. Achos mae'n, swnio fel rhywbeth arall. Ond so dwi'n cofio. Wych, what a teg. Pryd a pam dechreuais ti dysgu Cymraeg? Wel, ail ddechrau. Ail ddechrau. Ar ôl yr ysgol, Pam, so fel rhan fy hunaniaeth, dwi'n meddwl, achos pan o'n i'n yn brifysgol yn Sheffield, ro'n i'n mor falch i fod Cymres, ond o'n i'n just, mae'n siomedig math o beth, bod i ddim yn gallu siarad Cymraeg. Ges ti llawer o cwestiynau fel, ti'n dod o Gymru, wyt ti'n gallu siarad Cymraeg? Achos dwi'n dylio ar ieithoedd, ond achos fy profiad i yn y ysgol oedd just ddrwg i fod yn onest gyda'r Cymraeg. O'n i'n just, roedd e'n rhywbeth nawr, dwi'n meddwl, wrth gwrs, mae'n amlwg bod mod i'n dysgu Cymraeg, ond just mae'n cymredol sbel, just i sylweddoli. Bod, mae'n dda i fi just i siarad Cymraeg. So, ffindiais i rhywbeth ar dysgu Cymraeg, fel sadwn siarad neu rhywbeth. And roedd e'n dim ond 10 punt neu rhywbeth am ddiwrnod o ddysgu. Bargain. Bargain. So, wnes i hynny, and oedd e'n just, 3 mlynedd yn ôl, dwi'n meddwl. Wow, what a teg. Amser eitha byr i bod naw yn yr Eisteddfod ar y llwyfan siarad Cymraeg. Wel, dwi'n meddwl, so mae cyfnod clywed wedi helpu fi, achos oedd llawer mwy o'r amser gyda fi, achos oedd yr gwaith y gyd wedi cael ei gyhurio oherwydd Covid. Felly, roedd llawer amser dy fi. So, sut nes ti dysgu Cymraeg dros y cyfnod clo? Wyt ti'n neud wersi ar-lein, neu? Gyda dysgu Cymraeg, Gyda dysgu Cymraeg so wnes i sylfaen, canolradd uwch, ac wedyn llawer o just cwrsiau ychwanegol hefyd, os oedd amser dy fi. Gwych, so ti di gorffen uwch nawr? Na, dim wythnos nesaf. So mis Medi, byddai'n dechrau youth tree. Iawn, fi hefyd. Gyda Bro Morganwg. Iawn, fi'n neud gyda Prifysgol Caerdydd. Ond nes i stryglo gyda'r dysgu Cymraeg dros y we. Doedd ddim yn gweithio i fi. Dwi'n really hoffi wneud pethau wyneb i wyneb. Ond, oedd rhaid, nes i oedd fi wedi dechrau uwch 2 waith dros y cyfnod clo, achos o'n i'n teimlo fe'n anodd i fi, ond ar yr un pryd, fel dwedais ti, oedd y cyfnod clo yn cyfle i llawer o bobl i ddysgu Cymraeg. Fy chwaer mae hi'n byw yn Llundain, a mae hi wedi dechrau dysgu Cymraeg, a mae'n achos mae hi'n gallu neud y naw dros y we, achos y pandemig. Rhywbeth da i dod mas o rhywbeth ddrwg. Dwi'n cytuno. Mae pobl yn y dosbarth i o Llundain, o Barcelona unwaith, o America. So pobl dros y byd yn dysgu Cymraeg. Wrth gwrs, fel yn dy podlediad di. Yn union. Trwy'r podlediad, fi wedi cyrraedd llawer o bobl
sy'n dysgu Cymraeg yn Ariannin, yn Cleveland, Ohio, yn Russia, llawr o'n Loegr wrth gwrs. Gwych. A wyt ti'n... beth yw dy swydd di eto te? Wyt ti'n gallu ddweud tipyn bach mwy am dy swydd di? Wrth gwrs. Dwi'n gweithio i'r elusen o'r enw Bartneriath Awyr Agored. Iawn. So Outdoor Partnership. And mae'n helpu fi gyda fy Gymraeg hefyd, achos sefydlwyd yr elusen yn Gogledd Cymru i helpu pobl lleol i fynd at y maes Awyr Agored, achos ar y pryd, so 2005 neu rhywbeth, oedd llawer o bobl o Loegr neu De Cymru sydd yn dod i Gogledd Cymru oherwydd y myneddoedd, wrth gwrs, i weithio, ond y pobl lleol, doedden nhw ddim yn really cael cyfle i fwynhau yr myneddoedd. Iawn. So oedd dechrau yr elusen, ond nawr, dyn ni'n ledled Cymru, so ces i swydd fel, so o ti'n barod ar y, so fy swydd i, title yw, Swyddog Datblygu, Gweithgareddau Awyr Agored, Canolbarth Cymru. Da iawn. Hawdd. Mae'n mouthful. Yn Saesneg neu Gymraeg, siwr o fod. Yn Saesneg, yn Saesneg, yn Gymraeg, So, swyddog datblygu. So, dwi'n trio datblygu mwy o gyfleoedd i pobl lleol i fynd at gweithgareddau Awyr Agored. Cwestiwn yw te, sut wyt ti'n datblygu hwnna? A sut wyt ti'n ffeindio pobl i wneud hwnna? Dwi'n just eistedd ar y stryd ac ofyn. Mynd lan y mynydd a weld, ti'n mai? I fod yn honest, lot o ebyst. Just calwad ar y ffôn, achos dwi'n gweithio gyda llawer o sefydliadau fel rai sy'n yma yn Eisteddfod, so dwi'n gweld Ceredigion Active er enghraifft, a just llawer o sefydliadau sy'n gweithio gyda phobl llawer o bobl, so pobl yn abol weithiau, neu sa'n siŵr, just... Beth yw'n gael fel accessible? Trio wneud e accessible i bawb, math o beth? So ydy'r cwestiwn beth yw accessible yn Gymraeg, sa'n siŵr? Sa'n siŵr. Mae'n diddorol iawn. So, o'n i edrych ar y wefan o'r swydd ti. Ti wedi, chi fel organisation wedi trefnu y rhifau o pobl lleol sy'n gweithio yn lan y mynyddoedd. So, y problem yw, sa'n really siarad Cymraeg llawer am fel pethau tu fas a outdoorsy a stuff. So dyna lle nawr byddwn ni'n stryglo a ti'n gallu dysgu fi fel, beth ydy fel outdoor activities. Ond Gweithgareddau Awyr Agored. Na ni, gwych, diolch. Ond mae wedi bod positif iawn yn yr economi lleol am y pobl lleol. Chi wedi wneud y gwahaniaeth yn barod, yn Ogledd Cymru a pethau fel na. So dyn ni'n just trio siarad gyda pobl i ffindio mas be maen nhw'n eisiau gwneud, neu just awgrymu pethau newydd efallai, achos mae llawer o fanteision i fod yn Awyr Agored, wrth gwrs, fel dyn ni'n gwybod. So gyda iechyd meddwl hefyd, dyn ni'n gwneud lot o stwff ar hyn o bryd. So mae'n hwn. Os mae unrhyw un sy'n rando eisiau cymryd rhan, neu, am daith, neu actually wneud rhyw fath o swydd gyda chi, sut mae'n digwydd? Sut mae'n gallu ffeindio ti? Wel, mae lot yn digwydd ar hyn o bryd. Felly, y peth gorau yw fynd at y wefan, so y Bartneriaeth Awyr Agored.co.uk, ac wedyn ffindio dy swyddog datblygu lleol ti. So fel fi, os ti'n byw yma, yn enghraifft, yn Ceredigion, dwi'n cyfro Ceredigion a Mawys, and dwi'n gallu cael sgwrs gyda ti i... Weithio, mae'n just signpostio. So just, oed ti'n gwybod bod y clwb arbennig, y clwb cynwio yn dy ardal di, and weithio mae'n just syml fyna, just signpostio. So so chi'n neud popeth, dim just neud
cerdded lan y mynydd, ond like, ti'n neud pethau gyda yr afonau, a just popeth so, tu fas. Ogofa, ceifin. Wrth gwrs, so fi wedi bod lawr yr ogof gyda ti unwaith, blynyddoedd yn ôl nawr, actually. Cofio sy'r profiad ma, achos oedd Yn Lloegr oedd e? Yn y Mendips. So, diolch am hynny, achos oedd e'n fy asesiad i. Ti'n cofio? So, i fod hyfforddwyr o gofa. Yn anffodus, wnes i ddim, o'n i ddim llwyddiannus ar yr asesiad, achos... O, ti'n ffab? Oedd e'n saff. So, dywedodd yr aseswr, oedd e'n saff, wrth gwrs, ond o'n i ddim yn nabod yr ogof yn dda, achos oedd e'n ogof mwyaf yn Mendips, Swildens, o'r enw Swildens. Ac ar y pryd, wnes i just fynd yn yr ogof ma, falle 10 waith, neu rhywbeth. And o'n i'n just eitha hesitant weithiau. So, ar ôl hynny, just, wnes i sawl daithio eto ac wedyn, ces i fy cymystera, dwi'n meddwl, qualification. Dwi ddim yn siŵr. Ond, cymystera, diolch. What a teg. So, wyt ti'n dal nawr, llongyfarchiadau, diolch. A wyt ti'n dal wneud pethau, wyt ti'n mynd lawr yr ogofau a pethau? Wel, ar hyn o bryd, gyda fy swyddi nawr, dwi e ddim yn amaferol, really. Dwi'n trefnu pethau. Ond dwi'n gwneud dim bach o gwaith arall ar fy rwt fy hun, just keep my hand in, a just i fod yn siŵr dwi ddim anghofio popeth. A oes lot o cyfleoedd i siarad Gymraeg te? Siwr o fod, llawer? Yn fy ngwaith i, ydy'r, ble dwi'n siarad Cymraeg y mwyaf. So, pan dwi'n cael sgwrsio gyda sefydliadau, so mentra iaith weithiau, o dyn ni'n trefnu weithgareddau i bobl sy'n siarad Cymraeg hefyd. Achos mae e'n rhywbeth sy'n... Mae diffyn o hyfforddwyr sy'n siarad Cymraeg yn y maes, just yn gyffredinol. Yn y gogledd, dim problem. Ond yn canolbarth Cymru neu Cymru. So, enghraifft, os ti moyn mynd o gofa trwy'r gyffrwng o Gymraeg, dwi ddim really yn bosib yn Cymru. Achos efallai mae dim ond un person sy'n gallu gwneud e. So, felly, dyn ni'n trio... greu cyfleoedd i hyfforddwyr i dysgu Cymraeg hefyd. So, fel, tipyn bach fel, beth oedd y raglen ble mae pobl enwog yn dysgu Cymraeg? Iaith a daith. Tipyn bach fel na, ond yn y byd, fel enghraifft, wnaethon ni paddlfwrddio a ffitsa gyda pobl, so rai pobl yn siarad Cymraeg, yn eisiau mynd paddlfwrddio. Rai pobl yn hyfforddwyr sy'n gallu hyfforddi paddlfwrddio, ond maen nhw'n dysgu Cymraeg. So, oedd e'n tipyn bach fel gwaith tandem. So, ar yr un pryd, mae rai pobl yn trio esbonio popeth yn Gymraeg. So pethau just ymaferol fel, tynnu'r strap ma, neu... So pethau just... ond pethau ti angen dweud... A ti ddim really meddwl am pan ti'n... Yn y cyd-destun go iawn. Achos weithiau, dwi'n siarad am, y tewydd, ond sa'n siŵr sut i esbonio i rywun, sut i tynnu'r raff wrth ddringo. Yn union, Yn mae'n bwysig i wneud fe yn gyflym weithiau. Ac yn saff hefyd, ti moyn... ddweud ydyn nhw fel, mae rhaid i ti bod, mae rhaid i ti... I fi, fel dwedes i yn barod, ond sa'n gwybod falle y geiriau gwmpas hynna, achos sa'n defnyddio Cymraeg fel na. So mae hynny'n, mae'n pwysig, achos mae fel tailored i bech i wneud, math o beth. Mae hynny'n cool. A hefyd siwr o fod fel, ydy unrhyw problemau gyda Cymraeg, gyda mapiau hefyd, fel NY... lle maen nhw'n just dweud yn enwau Saesneg, dim Cymraeg. Sa'n gwybod, ond just... oes fel maps dwyieithog dych chi? Wel, na, fel arfer, mae Maps OS yn eitha dda gyda Cymraeg. Dwi'n meddwl, roedd rhywbeth yn y newyddion yn ddiweddar, dwi'n trio
meddwl amdano fe. Os rhyw problema gyda... Newid y fferm Hakuna Matata neu rhywbeth. No? Wel, weles i rhywbeth fanna. Ond rhywbeth, achos maen nhw ddim yn defnyddio'r enwau Cymraeg. Ond fel arfer, mae'n helpu i ddarllen map os ti'n siarad Cymraeg. Achos mae pethau fel pen y bryn. Gret, dwi wedi cyrraedd pen y bryn. Perffaith. Neu, maen nhw'n eitha disgrifiadol. Yn union, maen nhw'n ddweud lot mwy o'r y tir, I guess. So, a mae'n gred i ddysgu grwpiau sy'n siarad Saesneg weithiau, gerfa Cymraeg. Achos pet hate i fi, pan mae pobl yn dweud corn do. Beth ydi hwn do? Corn D, wrth gwrs. Iawn. Banau Brychaenio. Corn do. Dwi ddim yn neud yr effaith o gwbl yn fy marn i. Fi wedi cwrdd â pobl sydd ddim yn trio o gwbl. Es i mas gyda rhywun, un mis yn ôl, a roedd hi wedi byw yn Nghaerdydd dros 10 mlynedd, a roedd hi struglo gyda'r lla. O'n i eisiau helpu hi, fel, na esbonio ti naw. A just dweud hi, na, paid becso, fi'n dod o Loegis, dim ots. Ond o'n i just fel, but ti'n byw yma, mae'n pwysig iawn i ddweud y geiriau cywir, so mae'n siomedig. Wyt ti'n feddwl ddew, achos dyn ni dod o Gasnewydd, wrth gwrs, ond mae pobl yn dweud pethau fel pil, wrth gwrs, gyda double L, ond mae'n anodd weithiau i newid llefydd ble dwi'n nabod y llefydd o'r blendindod. So pil yng Nghas Newydd, yr enw llawn yw Pill Gwen Llu, dwi'n credu, Ond dwi'n... Mae bawb yn just galw y pil. Pil, Neu Lantoni, dwi'n dweud. Ond ti'n gwybod y gael y ge, ni'n galw y ge, Ond maen nhw'n meddwl, y ffordd ni'n dweud yn actually dod o'r acen lleol yn reiddiol, ond mae just wedi, mae wedi aros gyda ni yn yr trafodiaeth Casnewydd. So dim pob gair, ond pethau fel na. Cos cair yw ond ni'n galw ger. Falle, dyna nes i darllen hynna unwaith. Falle mae'n anghywir, so'n siŵr. So'n cofio'r enw o'r y tafodiaeth o'r ardal ni. Gwen Hoeseg. Ti wedi clywed? Sneb yn really siarad nawr, ond dyna tafodiaeth ni yn reiddiol. O Gasnewydd, Bach Gydydd. Hwn ni. Ni yn yr Eisteddfod. Wyt ti wedi bod i unrhyw Eisteddfod o blaen? Fi'n gwybod aethon ni i Eisteddfodau ysgolion yn yr ysgol Basileg. Of course, Ti'n cofio pa ti o'i ti? Pa ti? Ro'n i Rymni. Ar ôl afonau. So Rymni, Sahawi, Hafren ac Ebu. Ebu. O'n un. Dwi'n meddwl. Glas. Sa'n cofio'r y lliw nawr. Ond Ond wyt ti wedi bod i Eisteddfod Genedlaethol o blaen? So unwaith, so mae'n eitha embarrassing, ond pan oedd e'n yng Ngasnewydd. So o'n i'n yn flwyddyn 11, dwi'n meddwl, ar y pryd, gwerthoddolais i Oxfam, ond o'n i ddim yn gallu siarad Cymraeg, wrth gwrs, achos dysgais i Cymraeg yn yr ysgol. So, just dwedais i bob tro, dwi ddim yn siarad Cymraeg, dwi'n dysgu, will you sign my petition, please? And dyna peth. Ond oedd yn gred, just i cael blas bach o'r... Wel, dyna beth sy'n pwysig gyda'r Eisteddfod, y ffaith mae'n Eisteddfod yn symud dros Gymru pob flwyddyn. Mae'n arbennig achos mae'n rhoi cyfle i pobl o Gasnewydd, o Gaerdydd, o unrhyw le, o Tregaron i fynd. Achos, falle, dim pawb gallu gyrru lan i pob math o Gymru, pob blwyddyn. So mae'n pwysig iawn, dwi'n credu, mae'n symud o gwmpas y wlad ni. Mae'n nice, ond nawr, yr ailwaith ti wedi bod i'r Eisteddfod. A dwi'n credu mae'n lan o rogs blwyddyn nesaf. Achos nawr, ti mewn sefyllfa lle ti'n gallu siarad Gymraeg, ti yn rygl, o'i ti moyn dechrau mynd i pethau fel Eisteddfodau mwy aml?
so ni'n hoffi mynd yn aml, and so oedd yn just, ar yr un pryd, dyn ni wedi ailfechrau Cymraeg, wrth gwrs, doedd ddim Eisteddfod. Wrth gwrs. Chwaith, felly dyna fy excuse fi. Esgus eitha dda, fy marw. Ond, so, fel dwedas i, o blaen i ti, dwi ddim yn, achos dwi ddim yn byw yn ardal Cymreig, really. So, ger y ffin. So, dwi ddim yn really clywed Cymraeg yn y strydoedd talgath yn aml. Felly, mae'n nice i fynd at cymuned siaradwyr Cymraeg. Yn union. Achos, does dim llawer o'r fe yn fy midi ar hyn o bryd. Wyt ti wedi ffeindio unrhyw un yn dy ardal di, yn halgath sy'n siarad Gymraeg? So, mae'n grwpiau sy'n cwrdd yn y tarfan yn Aberhonddu, ac yn Nalabont hefyd. So, mae'n eitha... so mae'n just pocedau o'r siaradwyr. Mae rhaid i ti ffeindio'r grwpiau. Dwi wedi dechrau mynd i un yng Nghaerdydd. Achos dwi'n byw yn Sblot, ochr dim really Cymraeg iawn. Mae lot o Cymraeg dros yr afon yn Grange Town, Canton, Poncana. So i fi, dwi'n mewn sefyllfa debyg, lle mae rhaid i fi ffeindio pobl sy'n siarad Gymraeg o gwmpas y ddynes. Mae'n hwyl i ffeindio nhw, ond y peth sy'n bwysig i fi hefyd yw dim i just ffeindio pobl sy'n siarad Gymraeg, ond pobl sy'n debyg i ti hefyd. Pobl sy'n moyn siarad Gymraeg gyda, achos mae diddordebau chi yn debyg. Of course. Dwi wedi cymryd rhan mewn prosiect arall o ddysgu Cymraeg. Dwi'n fan mawr o dysgu Cymraeg, i fod yn onest. So, oedd rhywbeth cynllun siarad. So, ble yn bosib i ffindio partner siaradwyr Cymraeg. A maen nhw'n partneri gyda'r rhywun sy'n dysgu Cymraeg. Iawn. So, fel mentor, math o beth, Dim partner romantis, partner... Na, partner siarad. So, mae partner siarad dating service Cymraeg, Na. So, mae Heledd gyda fi. Mae hi'n dod o Geredigion yn recordio, ond mae hi'n byw yn Gyferthyn. And roedd e'n gret, achos dyn ni'n, fel ti'n dweud, dyn ni'n fel ffrindiau nawr. Achos ar y pryd, oedd e'n just sgwrsio bob wythnos neu pythefnos neu rhywbeth ar-line neu ar WhatsApp neu rhywbeth. Ond nawr, dyn ni wedi cwrdd rhai waith wyneb i wyneb. Wrth gwrs, yn reiddiol trwy'r Zoom, I guess, yn reiddiol. Ond mae'n actually yn well weithiau, achos mae hi'n byw yng Nghyferthyn, and dwi'n byw yn Nalgath, felly, Ti'n ffili gyrru pob tro ti eisiau weld hi, so, mae'n mwy fel, mae'n helpu gyda'r traed carbon. Dych chi'n siarad dros WhatsApp a anfon nodyn llais am pethau fel na? Nodyn llais, nodyn llais, voice notes, Sa'n wedi defnyddio'r gair nawr, na i cyfieithu, falle mae'n gywir. Gwych, war o teg. A trwy'r dysgu Cymraeg, wyt ti wedi cael unrhyw straeon neu profiad ddoniol, lle ti'n falle, cos fi wedi gwneud llawer o cymeriadau, a mae'n wedi creu sefyllfoedd eitha ddoniol. Wyt ti wedi gwneud unrhyw beth fel na? Dwi'n siŵr. Ond, so gyda ieithoedd, dwi ddim yn mindio, really, os dwi'n gwneud camgymeriadau. So dwi'n hapus i gwneud ffwl o fy hynna'n. So weithiau, dwi'n siŵr, dwi'n dweud pethau. Ond mae'n weth gyda phlant, achos maen nhw'n chwerthin. Ond gyda oedolion, weithiau mae'n just maen nhw'n dim yn dweud, achos weithiau dwi'n ffindio fel dysgwyr, mae pobl yn just more, like, nice i fi. Ond dwi eisiau bod nhw'n dweud,
ti'n hollol anghywir. Dyn ni ddim yn gwneud, dyn ni ddim yn dweud hynny o gwbl. Dwi'n ffindio'n, so weithio dwi'n checio pethau, dwi'n sgwennu ar cyfryngau cymdeithasol, achos wrth gwrs mae pobl yn gweld nhw, so mae'n bwysig i trio sgwennu pethau yngywir, wrth gwrs. Ond dwi'n struggle gyda, so bring your packed lunch, dewch a feckin' bwyd. So mae'n gywir. Mae'n gywir. Ond dwi wedi checio. Wyt ti'n siŵr? Wyt ti'n siŵr? Dyn ni'n dweud... Mae hynny'n gwych. Dyn ni'n dweud hynny i'r... y plant. Dewch a feckin' bwyd. What a teg. Mae hynny'n ddoniol iawn. Gwych. Ond dwi ddim ar bai, dwi'n meddwl, achos mae'n just y Cymraeg. Yn union. Oes hoff gair gyda ti yn Gymraeg? So dwi wedi meddwl am hynny pan gyrrais i yma. A dwi'n meddwl, sglodion. Sglodion gair dda, Ti'n gwybod beth, sneb yn mae llawer o pobl jyst dweud chips. Mae gair arbennig iawn. Ydy pobl yn dweud sklods? Dwi eisiau fish and chips. Sgods a sklods. Pysgods a sklods. Nice. Os ti'n dychmygu bod ti'n bwyt a sglodion, mae'n just assumed fel sglodion. As in a chips, proper chip shop chips. Sglodion. Dim fries. Sglodion. On a matapeic. Dweud. Deep fried sglodion. Yes, please. Dwi'n cytuno. So dyna. O'n i siarad just cyn y podlediad am cerddoriaeth, ond wyt ti wedi darganfod llawer o cerddoriaeth eto drwy'r Gymraeg, neu... Wel, so dwi eisiau ffindio mwy, achos dwedais i bod i'n eitha ddiog gyda'r cerddoriaeth. So weithio dwi'n sŵnd yn y 90au. Achos dwi ddim yn symud ymlaen. Wel, mae hynny'n iawn. Mae bandiau o'r 90au yn Cymraeg hefyd, so ti'n gallu rando i'r bandiau Cymraeg. So, dwi'n gobeithio heddiw i ffindio rhai bandiau. O'n i'n fynd o gwmpas. Achos dwi'n... os oes awgrymiadau gyda ti, then... Sy'n ni'n hapus i clywed. Na i anfon playlist i ti dros Spotify neu rhywbeth. Perffaith. Gwych. Wyt ti'n neud yn rhywbeth i helpu ti gyda Cymraeg? Achos mae Cymraeg ti yn really dda. A fel, oes unrhyw tips ti wedi ffeindio sy'n helpu ti? Wel, dwi ddim yn dda gyda... achos dwi'n diog. Dwi ddim yn dda gyda eistedd i lawr a... dysgu gerfa, restrau a gerfa o gwbl. Felly, werth fi darllen... so dwi ddim yn darllen yn Saesneg ar hyn o bryd, achos does dim llyfr Saesneg dwi'n darllen just ar hyn o bryd. So dwi'n dysgu rhywbeth yn Gymraeg, and then os oes amser dy fi, dwi'n gwrando ar Radio Cymru. So, werth fi just clywed a gwrando cymaint o phosib, just fel immersion, ti'n modd. Os ti'n clywed yr iaith mewn, llawer o ffyrdd, mae'n helpu. Dwi wedi prynu radio just am y purpose i cael Radio Cymru yn y cegin pob bore. Pan fi'n neud brecwast, ti'n modd. Just i cael yn y cefndir, ti'n modd. Mae'n helpu. So pan dwi'n gyrru, and dwi'n gyrru llawer ar hyn o bryd, achos swyddi yn cyfro just ardal enfawr, dwi'n gwrando ar Radio Cymru. Neu podleiadau Cymraeg. Wrth gwrs. Wel, ar hyn o bryd, dwi'n gwrando ar Sgwrsio, wrth gwrs. Mae'n help enfawr. Os dwi'n golchi llestrin o rhywbeth, dwi'n gwrando ar podlediad. Mae'n really nice, actually, cael podlediadau, radio, mae'n nice, mae'n mwy nag un ffordd naw i rando i'r Gymraeg, ti'n modd. Bendant. Oes unrhyw fel profiad, o fel dy hoff profiad trwy'r Gymraeg, o ti wedi cael unrhyw beth fel, ti'n gwybod be, oedd yn nice i weld o wneud hwnna
yn y Gymraeg? Oedd e'n cwestiwn ar y restr. Dwi'n teimlo, just... Na, dwi ddim, sorry. A cwestiwn extra. Extra, yeah. Yeah, okay. Dwi'n ar y spot now. Profiad, yeah. So, profiad, yeah, oedd siarad Cymraeg. Wel, wnes i... beth yw... Dwi ddim yn siŵr, beth yw di a fi yn Gymraeg. Be? Di a fi, fel Duke of Edinburgh. Duke of Edinburgh, yeah, dwi ddim yn siŵr. Yeah, Effrog. Ydy rhywun yn gwybod na? Na, mae'n Wel, wnes i alldaith... Caeredin yw Edinburgh. Ond sa'n gwybod beth yw... Caeredin. Duke. Di Caeredin, dyma fe. Diolch yn fawr. So, diolch. Wnes i, so that's audience participation. Wnes i, wnes i hyfforddi alldaith dig Caeredin ar y tro cyntaf yn drwy gyffrwng y Gymraeg. Gwych. Yr wythnos, y mis diwetha. So, oedd e'n... wow. Yeah, oedd e'n ddiddorol, achos wnes i llawer o weithiau, dwi wedi gwneud fe llawer o weithiau yn Saesneg. So nawr, oedd e'n fel her i fi, just i esbonio pethau ar y map yn Gymraeg. Sut oedd e? Oedd e'n dda, ond dwi wedi dysgu mwy o'r, myfyrwyr na dwi wedi dysgu nhw, dwi'n meddwl. Ond oedd e'n mwy fel, rhannu'r... So, maen nhw'n wedi helpu fi gyda fy Gymraeg. Mae hyn yn hyfryd. Ac wedyn, dwi wedi helpu nhw, ond dwedais i ar y ddechrau. OK, so dwi'n nabod fy stuff, ond os dwi ddim yn gwneud synwyr, just dwedwch wrtho fi, achos mae'n siŵr o fod, achos dwi ddim yn gwneud y gair cywir yn Gymraeg, dim achos dwi ddim yn gwneud beth sy'n digwydd ar y map. Yn union, ie. Ie, oedd yn rhywbeth i... Ti'n gwybod beth? Dwi'n neud hynna pan fi siarad gyda pobl just unrhyw le. O, ie. Fi'n ailiaeth, dwi'n dal yn dysgu, os fi'n neud unrhyw camgymeriadau, dyna pam, dim achos... unrhyw beth. Dwi'n dwp, yeah, basically. Mae just fel, get out of jail free card, fi'n hoffi dweud. Yeah. Achos weithiau, so oedd cyfle pan... wnes i fy cyfweliad, dwi'n meddwl, interview, ar fy swydd i, oedd dewis i fi os dwi eisiau gwneud e yn Gymraeg neu yn Saesneg. Ond wrth gwrs, dwi wedi gwneud e yn Saesneg, achos dwi'n gallu, dwi'n hoffi, dwi'n gobeithio, dwi'n gallu gwneud argraff well pan dwi'n siarad Saesneg. Mae daliaeth gyntaf ti. Dwi'n gobeithio, Ond nawr, ti'n gwybod, ti'n gwybod beth, fi'n gallu neud e, as in tripiau a pethau fel. Ond beth am her nesaf, falle, mae'n neud e yn Gymraeg. Ond neu cael e dwyieithog. Dwi'n dysgu Cymraeg, ond dwi'n gallu neud un cwestiwn yn Gymraeg. Math o beth. Weithiau dwi'n dechrau yn Gymraeg, ac wedyn ar ôl hanner awr, dwi'n just fel, OK, dwi wedi blino nawr. Mae'n gallu bod fel na. Fel nawr. Os fi'n siarad Gymraeg trwy'r... Mae'n well nawr gyda fi, ond i dechrau... Chos dwi'n siarad Saesneg trwy'r dydd hefyd, a pan dwi'n cael dirnod lle fi'n siarad just Cymraeg, mae'n... dwi yn teimlo blinedig ar ôl y dirnod. Os nes i wneud am dro, o'n i'n siarad gyda ti am y daith dwi'n cofio, achos ni'n dod o'r un ardal, o'n i'n siarad gyda Bethan fel, beth ydi feddwl o'r daith yma? Ti'n cofio? Am dro, ie. Ond ges i... Oedd yn Pennod dda. Diolch yn fawr. Ond ges i, 4 dirnod o'r Cymraeg. Oedd yn i fi, oedd yn hiriol, oedd yn challenging i wneud e, ond, really dda. Ond y beth nice gyda hynny, oedd e ddim yn amlwg o gwbl bod dysgwyr o ti, and dim ond, dwi'n meddwl, 10 munud i mewn, dwedon nhw, mae Nick yn dysgu Cymraeg gyda llaw. So oedd e ddim just peth fawr? Oedd yn just, by the way, llaw. Yn union. So mae'n nice. Bendant. Bethan, mae un cwestiwn mwy gyda ti, cwestiwn olaf, cwestiwn fi ofyn pawb, pob pennod. Mae peiriant amser gyda ti, a ti'n gallu mynd nôl mewn amser ac yn weld 3 lefydd wahanol ble fasa ti fynd. OK, so dwi'n
dwi'n gwybod am y cwestiwn hwn. Gred. Ond, so mae dau lefydd dy fi, dwi'n meddwl. Iawn. Ydy yn iawn. Mae hwnna'n iawn. Ia, gred. So, dwi'n meddwl, so pan o'n i'n ifanc, o'n i'n fan o rhaglenni fel pan mae teulu yn byw yn y oes heian, Iron Age neu rhywbeth. So gwneud popeth fel gwneud charcoal neu adeiladu lloces, build a shelter, pethau fel na. So dwi'n meddwl rhywbeth, rhywbryd pan oedd y bywyd mor syml. Dwi'n gwybod bod, mor treisga hefyd, like violent, dwi'n meddwl, ydy hyn violent, sa'n siŵr. Ond, just meddwl am, be byddwn ni'n casglu i fwyta. Just bywyd syml, heb technoleg y gyd. Achos dwi ddim really, dwi'n gweld demanteision o technoleg wrth gwrs, fel y podlediad ma, ond dwi ddim really yn fan mawr o'r... Ti'n hoffi bod ti fas. Mae'n very on-brand choice. On brand, yn union. So, yn y oes heian, dwi'n meddwl. Just gwneud charcoal pethau. Ac wedyn, dwi'n meddwl, dwi'n fan hefyd o, pan mae rhywbeth i, pethau rebel, archwilion. Dwi ddim yn siŵr. Rebellion. Dwi eisiau... cymryd rhan yn y brotest neu rhywbeth. Just i weld, so rhywbeth i... Revolution fel diwydiannol. Industrial Revolution is chwildro diwydiannol. Chwildro. Ond beth, chwildro, yna ni? Cymryd rhan mewn chwildro. Cymryd rhan mewn chwildro. Rhywbeth. Falle, dim really... So, Par un, te? Wel, yn Brydain, dwi'n meddwl, oedd e ddim really... And so, dwi'n... Yr un yng Nghas Newydd. Oh, Rebecca Riots, oh, God. Beth yr un yng Nghas Newydd, fi'n anghofio nawr. We had the massive mural. It was Rebecca Riots, dwi'n meddwl. No? Chartists. Chartist Revolution. Of course, achos mae ogof Chartists yn yr... yn Arli. So, ar yr bryn ger Llangatwg, just i fyny yma. Rhywbeth fel na. So, Dwi astudio hanes yn y prifysgol, ond dim hen hanes. Dwi'n fan o'r pethau fel yn y 70au yn yr Almaen pan oedd chwildro o'r chwyth. Bad y Meinhof, y pethau fel na. So just rhywle ble dyn ni'n gallu just mynd ar y stryd. Achos dwi'n ffindio ar hyn o bryd, dwi'n gwybod bod trafod gyda ni, gyda newid hinsawdd a pethau. Ond dwi'n teimlo, achos dyn ni'n just eistedd yn ei tai ei hunan, mae'n anodd i daimlo bod ni'n gyda'n gilydd yn erbyn rhywbeth. Rhan o'r un peth. Dyn ni'n dwi'n meddwl just apathetic generation. Weithiau. Sorry, mae'n mynd yn drwm nawr. Mae'n rhywbeth i definitely ni'n gallu trafod. Ni'n gallu gwneud awr mwy i trafod pethau fel yna. Ond siwr o fod bydd anodd yn Gymraeg, ond challenge dda i wneud. Tro nesaf. Diolch yn fawr iawn am yr opsiwn, y cyfleoedd. Mae'n dau wahanol yn diddorol iawn, so diolch am rhannu gyda ni. A Bethan, diolch yn fawr iawn am ddod heddi. Mae wedi bod pleser i siarad gyda ti yn yr Eisteddfod, yn y ail tro ti yn yr Eisteddfod. I fi y tro cyntaf fi wedi gwneud pennod yn fyw fel yma. So felly, diolch yn fawr am ddod. Diolch yn fawr. Oedd yn, pleser iawn. A dwi'n edrych mlaen i weld ti o gwmpas y Steddfod a hefyd yn y Steddfodau yn y dyfodol hefyd. Grêt, perffaith. A falle tro nesaf fi weld dy chwaer di. Gyda Emily hefyd, Gwych, diolch yn fawr iawn. Diolch. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr iawn eto am rando. Cofia, mae'n bosib i ffeindio mwy ar www.outdoorpartnership.co.uk a ti'n gallu ffeindio Bethan ar Instagram, hiraeth
_adventure. A hefyd, cofia, ti'n gallu dilyn ni ar Instagram, Twitter a Facebook hefyd. Diolch yn fawr iawn eto, a hwyl am y tro. Ta-da.